Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, nyob rau saum YouTube los saum huab cua no, peb txhua txhua leej txhua tus uas tab tom xav hais tias yuav los ua YouTube yom, nyuam qhuav taab tau YouTube tshiab tshiab xwb, los yog tias koj tseem tab tom yuav los taab xwb, los yog tias koj twb taab tau ib xyoos ob xyoos no lawm, tab sis mas koj cov phub tiv tas na tsis nce, pheej tsis nto ib phav leej li. Koj taab tau ob peb tug los zoo li lub liam tas li xwb. Phub tiv tas thiab xuab moos nce tsis nto 4000 xuab moos thiab 1000 leej phub tiv tas li. Ho yog tias koj nyuam qhuav taab tshiab tshiab, koj yuav ua li cas kuv cov phub tiv tas thiaj li nce nto 1000 leej ces kuv neb nam ib qho rau peb los ua na, hais tias yuav ua li cas rau phub tiv tas thiaj li nce nto 1000 leej sai. Txij li 10 tawm hnub 20 hnub xwb ces nto kiag 1000 leej lawm. Ho txij li ib hlis ob hlis kiag xwb ces nce nto 4000 xuab moos lawm, yuav ua li cas, peb yuav ua li cas thiaj nce nto. Kuv neb nam ib qho rau peb. Kuv muaj ib tug phooj ywg nws muaj ib lub app, lawv paub ib lub app, lub app no mas nws yuav ua tau zoo heev na. Los peb sim mus saib. Lub app no ces nkag mus rau hauv lub Play Store no ces mus tsis laib na, nkag tsis laib. Qhov twg thiaj laib ces peb mus nkag rau saum lub no, nkag rau saum lub Google Chrome, saum no thiaj laib, nkag kiag mus. Thaum peb nkag tau li no lawm ces peb yuav mus li cas na? Peb nkag kiag mus rau qhov khun has no xwb yom. Nkag kiag rau qhov khun has, ces peb ntaus hais tias chamnuipanews.com, zoo yam li qhov saum no yom. Thaum peb nyuam qhuav ntaus tshiab tshiab nws tsis tawm ces peb yuav tau ntaus ib tug zuj zus kom tag na. chamnuipanews.com, yam li tiam sim no nej pom nyob rau saum no yom. Kab ntawv saum no na. Ces peb mus khun has kiag xwb yom. Peb nkag kiag qhov mus, ces thaum no ces tawm kiag los li no lawm yom, tawm kiag los li no lawm na. Ces peb muab pauv ua ntawv Nplog seb yom. Muab pauv ua ntawv Nplog los ntawv Thaib seb. Ho yog tias peb xav tias peb siv ua lus Meskas no los yeej tau ib yam na. Lus Meskas no los yeej tau ib yam nkaus. Lus Meskas no no mas nws yus saib nyuaj zog yus tsis tshua nkag siab thiab tab sis mas yus yeej siv tau kawg. Tab sis mas yog tias koj tias, ub, kuv saib kuv tsis nkag siab, kuv nyuam qhuav los pib ua kuv tsis nkag siab ces peb pauv ua ntawv Nplog los ntawv Thaib tau. Ua ntej peb mus pauv ntawv Nplog ntawv Thaib peb mus rau lub puag saum no na, peb teej dawb dawb me ais saum no yom. Peb nkag kiag mus rau peb teej saum no, ces nkag kiag rau qhov tias pe phas xas no yom. Nkag kiag qhov pe phas xas na. Peb nkag kiag rau qhov pe phas xas no ces nws tawm li no los, tawm qhov no, tawm qhov no, ces nws tias phub haib npaum li kas, las qha thwj thib xub, xam kham, xam lab, TikTok, Facebook, YouTube, muaj ntau tsav ntau yam los rau peb, tab sis peb tam sim no peb toob kas YouTube, ces peb yuav ua li cas thiaj tau? Peb yog tias peb nyuam qhuav los tshiab tsis tau muaj npe, tsis tau muaj npe, tsis tau muaj lab hav phaj, tsis tau muaj email ces peb yuav tau mus loo thab npias. Peb yuav, qhov thib ib no ces peb lub npe, qhov thib ob lab hav no, ces yog tias peb twb muaj lawm, peb twb ib txwm los mus lawm ces peb rau kiag peb tus lab hav lawm los xwb yom. Tab sis peb tsis tau muaj ces peb mus nkag qhov tias loo thab npias. Qhov no ces mus nkag kiag qhov loo thab npias. Npaj no nws tawm li no rau peb lawm, tawm li no rau peb lawm no ces yog tias peb nkag siab no ces peb cia li rau mus xwb na. Qhov no yog peb lub npe, lub npe, koj rau npe dag npe tsis dag npe dab tsi los tau. No email, no password, no yab yeej password. Tab sis mas yog lub npe no no ces koj yuav rau li cas tau, email koj yuav rau cas tau, txawm tsis yog tus yus siv hauv yus xov tooj los yeej tau, koj ri daus ib tug tshiab rau xwb los yeej tau. Ces kuv muab pauv ua ntawv Nplog tsam ces peb txhia tsis nkag siab thiab yom. Xwb phub xaib no ces Peb mus nkag rau seb yom, nkag kiag rau xwb khub saib. Qhov no ces peb yuav rau li cas los tau tab sis mas tsis pub nyob vaj na yom. Kuv rau tias muaj koj yom. Li no na tsis pub nyob vaj na. Ho email no ces kuv rau tias muaj koj xwb, @gmail.com. Koj rau li cas los tau nyob ntawm koj na. Qhov no ces kuv rau tias laj hav phaj ces 1 2 3 4 5 T U T YouTube na tus nyob xwb yom. Rov qab ntaus dua ib zaug ntxiv, 1 2 3 4 5 U T. Puas cwj, peb ntshai tsam peb tsis cwj, mais tiv rau qhov no yom, mais tiv rau qhov no na. Peb ntshai peb tsis cwj ces peb muab khev kiag nab co ciaj. Thaum peb khev nab co tau no lawm ces peb los mus saib na. Peb khev tau li no lawm ces peb mus saib tias peb ntshai tsam tsis thwj peb tus, peb tsis cwj peb tus lab hav na yom, ces peb sau kiag peb tus lab hav no rau xwb, 1 2 3 4 5 U T no xwb yom. Ces peb sau kiag no tau ces peb npa thwm kiag. Tam sim no peb sau tau peb tus lab hav ntawd cia rau zoo lawm, ces peb mus nkag rau qhov loo thab npias hauv qab no kiag xwb yom. Sim saib puas phaj. Qhov no ces lawv sau hais tias yus tus lab hav yim tus lej, yuav tsum nto yim tus lej tab sis mas tsis nto. Kuv tus lab hav puas tag tsis nto yim tus lej. Ces rov qab sau dua kom nto yim tus lej. 1 2 3 4 5 6 7 U T. 1 2 3 4 5 6 7 U T. No mas nto kiag na yom. Ces mais tiv rau, ces khev kiag nab co ib lwm ntxiv tso. Muab sau kiag cia, 1 2 3 4 5 6 7 U T. Npa thwm kiag, sim dua seb puas thwj, puas laib. Phaj kiag na, nto yim tus lej na, nto yim tus lej thiaj laib na, phaj kiag lawm. Tam sim no ces peb mus saib lawv, seb lawv tso li cas rau hauv no. Tso tau, tam sim no tau li no lawm ces peb nkag mus saib koj lub npe, yus nyuam qhuav tso lawv loo thab npias ntawd. No yog nyiaj, lawv siv ua nyiaj dollar, tab sis peb yuav pauv ua nyiaj kij puas laib, pauv nyiaj kij los yeej tau yam. Peb mus pauv li cas, peb nkag kiag rau ntawm qhov no, peb teev no, tsis yog saud na, peb theem no xwb na. Nkag kiag peb theem no. Tam sim no peb pom dab tsi? Peb pom lub maim nyiaj dollar no, ces peb mus taum rau seb. Tam sim no nws muaj nyiaj dollar, muaj nyiaj kij, peb xav paub nyiaj kij, peb mus nkag kiag rau qhov nyiaj kij no. Tam sim no peb los saib seb puas pom. Tam sim no lawv pauv nyiaj kij rau peb lawm, pauv nyiaj kij rau peb lawm na, ces peb yuav mus rub phub tiv tam rau peb, peb yuav rub li cas, peb yuav ua li cas thiaj rub tau? Peb yuav tsum tau pais yuav yom, peb tsum tau pais yuav. Nkag rau qhov thib ib no, yog yuav phub tiv tam YouTube, Facebook ub no txhua yam, peb nkag mus saib saib zoo cas. Qhov no ces lawv sau hais tias Phub tiv tas YouTube, qhov no xub moo hauv YouTube, no yog view hauv YouTube. Qhov no yog cov tuaj txhawb nqa peb, qhov no yog cov tuaj like rau peb, no Facebook no. Tag nrho cov no ces puav leej yog Facebook, hauv no yog TikTok los muaj tib si yom. Tab sis peb xav toob kas YouTube peb mus nkag kiag qhov thib ib saum no, tau kiag qhov tias phub tiv tas YouTube no yom. Ces nkag kiag qhov thib ob no, seb raug nyiaj npaum cas. Nkag kiag, nws muaj nyiaj yog 1 xees 63,800, 1 xees 65,620. Ces nws muaj 2 xees 200, nws muaj 2 xees 18,400, muaj 1 xees 82,000, nws muaj 2 xees 18,400. Muaj ntau ntau na, tab sis mas neb nam rau peb tias yog peb toob kas 1,000 leej xwb ces peb mus nkag rau qhov saum no. Ho yog tias qhov hauv qab no, hauv qab no los 1,000 leej xwb thiab, tab sis nws yuav tau sai zog. Ho qhov sab hauv qab no no ces nws yuav tau li ntawm 5,000 leej, 2,000 leej, los 5,000 leej lawm no qhov no. Tab sis mas yuav tau them nyiaj ntau zog, nws yuav tau neeg 500 ham 2,000 leej toj ib hnub, toj kiag ib hnub no xwb. Ces qhov no ces qhov no nws tseem tau sai dua lawm thiab, qhov no nws tseem tau sai dua li qhov saum toj no thiab, raug nyiaj ntau zog ntau zog mus ces tau sai zog sai zog na. Ces peb, tab sis qhov tseem ceeb plaws peb mus tau 1,000 leej no xwb yom, qhov thib ib no xwb. Peb mus kiag qhov thib ib saum no, tau nyiaj tsawg tshaj plaws thiab. Qhov no mas yog peb ua kom peb tus YouTube tau qhib sai xwb yom. Ces qhov thib hauv qab no no ces yog lawv sau tias copy link, lawv toob kas kom peb mus copy peb tus link tom YouTube los tso yom. Nkag kiag mus saib hauv YouTube. Peb yuav tau nkag kiag los thom rau ntawm hauv no na, hauv peb lub xov tooj nyob rau qhov nruab nrab hauv no yom. Los rau qhov nruab nrab no ces nkag kiag hauv YouTube. Nkag tau rau hauv YouTube lawm peb yuav mus rau qhov twg? Mus kiag rau saum peb nab taaj saum no xwb. Ces nkag kiag rau ntawm peb xooj no xwb. Nkag kiag rau hauv no. Tam sim no ces peb yuav mus rau saum no, mus kiag rau saum peb teeb dub dub saum no na, mus rau saum peb teeb dub saum no. Tam sim no ces peb los txog qhov no ces mus rau ntawm qhov npeej pas no, yog phas xas Kiv ces sau tias share na, tab sis phas xas Thaib txhob phas xas Nplog ces yog sau npeej pas, peb mus nkag kiag rau. Qhov no ces yuav tawm no ntau li no los, ces toob kas kom peb copy link, ces peb yuav tau mus nkag kiag rau qhov tias xam nau link. Qhov no ces lus Nplog thiab lus Thaib ces xam nau link, tab sis mas lus Meskas ces copy link. Copy kiag, copy tau peb tus link YouTube lawm yom. Thom kiag tawm thiab, nias lub nruab nrab xwb yom. Ces qab mus rau hauv Google dua, nkag kiag rau hauv tus link hauv no. Nkag kiag qhov no ces muab kiag peb qhov no tso rau. Thaum tso tau li no lawm ces peb xav toob kas cov neeg tiv tam, phub tiv tam peb yog li cas leej, tso rau qhov ntawm no, 1,000 leej, 1,000 leej ces nyiaj raug yog 1 xees 63,800. Tab sis peb xav paub tias tshaj ntawd ne nyiaj raug li cas, koj sim muab sim seb na. Tsis muaj dab tsi li ces nyiaj yog xoom kij xwb yom. Tab sis yog koj tso piv xam Xws mus xwb, kuv toob kas li ntawm 5000 leej, 5000 ces raug yog, 5000 ces raug yog nyiaj yog 819,000. Lawv pub ntau kawg kiag rau peb yog 5000 leej lawm xwb yom, tshaj ntawd lawv ua tsis tau lawm na. Ces koj them kiag 819,000 ces lawv muab kiag tau 5000 leej rau peb ntag na. Tiam sis yuav siv sij hawm li ntev zog li ib hlis li tej no. Yog tias yus toob kas li ntawm 2000 leej, peb xees, nyiaj raug yog 327,600. Koj ua ntau leej ces raug nyiaj ntau no xwb yom. Tab sis mas lawv kam nuav rau peb yog tsawg kawg kiag ib puas ntau kawg kiag 5000, lawv pub ntau npaum no xwb yom, tshaj no lawv ua tsis tau lawm thiab no yom. Ces tam sim no peb toob kas yog 1000 leej kom peb tus YouTube peb qhib tau xwb yom, ces peb toob kas 1000 leej, ces peb tso kiag 1000 ces raug nyiaj yog 163,800 kib na yom. Ces peb yuav mus li cas no ces peb mus kiag rau ntawm qhov no xwb yom, ntawm qhov new order no xwb, peb mus kiag rau qhov no xwb. Ces tau kiag na, tab sis kuv neb nam ib qho rau peb, ua ntej tshaj plaws, ua ntej tshaj plaws peb yuav mus ua tau, peb yuav tsum mus rau hauv lub vov app hauv no na, lub vov app nyob rau sab tom nab taaj tom no na, sab xis tom no na. Ces peb nkag kiag rau hauv lub vov app hauv ces peb sau ntawv rau lawv, sau ntawv rau lawv nug lawv tias kuv xav yuav phub tiv tas hauv YouTube, nej pab puas tau, nej pab tau no ua li cas thiaj li tau. Ces koj sau ntawv mus rau lawv ces lawv neb nam rau koj tag ces lawv yuav qhia tias koj yuav tsum ua nyiaj, koj yuav tsum ua nyiaj tom tha na khas mus rau lawv ces lawv muab koj cov nyiaj coj los tw rau hauv koj tus account no, qhov no yog koj tus account, koj tus npas xis, ho saum no yog lawv tus npas xis, es koj yuav lawv cov khoom. Ces thaum koj them kiag tau qhov nyiaj hauv no na yom, them kiag tau qhov nyiaj hauv no na rau lawv lawm na yom, ces lawv xa kiag tuaj, koj yeej tso zoo li no na, koj nkag tau mus koj ua tau zoo li no lawm na yom, ces koj ntsia koj qhov nyiaj no na, ces raug li no na, ces koj ua kiag nyiaj npaum no rau lawv na, ces lawv yuav muab nyiaj nkag kiag rau hauv koj tus npas xis no ces koj qhib saib ces koj yuav pom kiag koj cov nyiaj nyob rau koj tus npas xis no na. Thaum twg lawv sau kiag ntawv tuaj rau koj, dab yws rau koj tias tau lawm na, rau koj na yom, ces koj pom saib ces pom koj qhov nyiaj rau ntawm no. Ces thaum koj mus yuav no ces koj yuav kiag tau ces koj qhov nyiaj yuav nce hlo los nyob saum toj zog no lawm. Ces qhov no yog qhov kuv neb nam rau peb yom. Tab sis yog koj tsis mus, koj tsis ua nyiaj rau lawv na yom, koj tsis nkag rau tom lub WhatsApp tom no na yom, es koj tsis ua nyiaj rau lawv no ces txawm koj yuav mus nkag rau hauv lub yuav no, lub xaj no no los lawv yeej tsis, koj xaj no yeej tsis phaj li na, nws tawm kab ntawv liab ploog rau ntawm kis no kiag na. Tawm kab ntawv liab ploog no tias koj tsis muaj nyiaj, koj tsis muaj nyiaj txaus no na. Ces qhov no yog koj tsis muaj nyiaj no ces koj yuav tsis tau li na. Ces koj tsum ua nyiaj rau lawv ces lawv muab nyiaj nkag rau ntawm qhov no, ces koj mam yuav tau ces nyiaj ho thiaj li tawm los rau saum no lawm. Ces koj yuav kiag tau ces koj tos xwb na yom, koj nyob tos xwb na. Ces qhov no yog qhov kuv neb nam rau peb yom. Kuv neb nam rau peb li no xwb yom. Yog tias peb ho tsis nkag siab qhov twg no kuj sau ntawv tuaj nug kuv los tau thiab, kuj ho hu tuaj rau kuv los tau thiab. Kuv tus npawb xov tooj yog no na, 02054183766. Kuv tus npawb xov tooj yog tus no yom. Yog tias leej twg ho tsis nkag siab qhov twg no los kuj sau ntawv tuaj rau no. Qhov no yog WhatsApp ne. No WhatsApp yom, kuv tus npawb xov tooj hauv WhatsApp na. Li ntawd xwb yom, ua tsaug ntau. Thov lub sij hawm kawg no Yog tias leej twg tuaj saib pom no los kuj pab subscribe thiab pab kaum like kaum share rau kuv tus YouTube thiab, rau qhov tias kuv tus YouTube no kuv nyuam qhuav tab tom tshiab tshiab xwb, kuj tseem tsis tau muaj neeg coob thiab yom. Hais txog qhov kuv yuav li no no mas twb nce mus siab kawg li lawm, nce kuv nyuam qhuav yuav nag hmo xwb yom. Kuv tus YouTube no kuv nyuam qhuav tab tom peb hnub no xwb, kuv nyuam qhuav yuav nag hmo kiag xwb, ces ib hmos kaj ntug no xwb twb tau yog 192 leej lawm yom. Ib hmos kaj ntug no twb tau 192 leej lawm. Yog li ntawd, yog tias peb txhua tus peb tuaj, peb tseem tab tom xav tias yuav tab YouTube thiab, yuav los khwv nyiaj hauv YouTube no thiab no, yog li ntawd peb yuav tsum tau los yuav qhov no mas peb thiaj li yuav qhib tau peb tus YouTube sai li sai tau yom. Li ntawd xwb, ua tsaug rau sawv daws yom.